Hello babsong norok jotono lamsogo Sanai Kokborok YouTube channel tinini video ka belaikeno khariokma sungsani koktuma norok bo jotono khana Abir Debbarma YouTube channel khoroksa samang khlainai Bina Jamatia bai bini bisai Abir Jamatia tini horo ebake 10 tarik December ni horo lahar patewi kenenyo lagma cholangka borok hisongni biango thanglai abarono to kamke saiman suyako phiaba borok je accident nglai thaing khanke Udaipur Moharani ni rudono accident ngo Gamaria Paraganao borok bahike accident nglai khanke angje khnamani abron norono sawi khnarwano borok je jagao accident nglaiu a jagani lama angka belaikeno sujate kepleng aro jagao borok kisa speed klai thangka besi speed to hnai manya 50 থেকে 60 नु bisino hnai khnao je lamano naigei amsig speed to hinjanai kok to ngya phiaba norok bo jotono saimano tini horo belaikeno khuwa ebake siari paijak aboni bagai borok biskango je gari berajak tongmani abono nugui manliya angei thuthai rejak laikha gari ingkhangke JCB ebake jeng dorja rok bonglaigo a dorja lama rokungo bathakjak tongmanon borok nugya angei a jagao thuthai bihik ingke ungklogo kajak tongmani uri hui thangai nai dorja ro nangei jagao no bokrok phatewi lagma cholangkha bwsai ingke hospital o sogui lagma cholangkha Teitam sasinai Bina Jamatia bai Abir Jamatia kaijak laimani 1 bochor jikaya kho 10 mas khosi borokni kwnai malai thai amsingni dehon sinai kapalo sujak amsingni dehon sinai borokni bugi thai amsingni dehon sinai tamo bahin sinai kam khe naikoloi chaloge dehon sinai phiaba borok kwnai osungsarno yakkarei kalangkha bayapsong norok je gari bike chalogui tongnai rano bukoinai norok bo kaham khe nagi aste aste khlai chalokdi sabo bofro tamjani wngui thangna abo keofan saiman gya Chini Bina Jamatia bai Abir Jamatia thaithangkha ba jengte tam sasinai norok kwnai je jaga phano thangei chogoi tongthung phiaba chini bkhao thia sakno muinte tongnai bayapsong norok accident ngmani photo video rok nugya khong ngei tongkhanke ang ani WhatsApp channel lo upload khlai rnai norok a jaga o thangei accident ngmani photo video abarno thangei naimano YouTube hinke abahai accident ngmani ebake kirima singse thui rok abairno phunugui manya aboni bagai norok nugya khong ngei tongkhanke WhatsApp channel lo thangei naimano aboni link tola description no mannai Gatabo ke norona ang koyekta next video rokota ani ri je sumani design rok nong no sui phunu mala tabo ani nije ni machine kanang ba ke asakne ke norok sa ke thangnai de ang address nong no card phunu jak tonggo ke norok thangnai ma o jaga thangoi ke te o jaga na ani video na ang pairo sinai ke video sa ke subscribe rok khaidi like rok khaidi te share rok bukhaya tapok di nong ni support ma ke se ang te video khaini ke am ka sara te busy no pa le na bang video rok ang continue khaimiya ke ozan bising te support rok ma ke laka bukhabayu ke ozaga na ani video mutha jasne malai fine next video tata